FM. Witam Was serdecznie, dzień dobry. Dzisiaj zaczniemy zupełnie troszkę inaczej, niecodziennie audycję, bo mamy też niecodziennych gości po drugiej stronie. Chciałam Was zaprosić na rozmowę z przedstawicielem NHS-u, z naszą znajomą Basią, która reprezentuje grupę Projekt Polska. No i oczywiście będziemy zadawać różne pytania, także zostańcie z nami, to Polish Show w EAVA FM, troszkę w innej odsłonie, ale zostańcie z nami, będzie ciekawie, będziecie mogli dowiedzieć się ciekawych informacji na temat zdrowia psychicznego. Dzisiaj będziemy mówić głównie o tym, o zagadnieniach, o tym, co NHS proponuje. Mają bardzo fajny projekt, który chcą wprowadzić w życie, także zostańcie z nami, będziemy troszeczkę mówić po polsku, ale również i po angielsku. Także zostańcie z nami. Hello guys, can you hear me? Hello? Let me bring them live on air. Okay. I'm going to bring in Louise. Hi there. In Barbara. How you doing, Barbara? I'm good, thank you. And Emma. How you doing? Hi, nice to be here. Hi guys. How you been doing today? Very hot. Oh, a bit too hot. Well, it's been a thunderstorm. I don't know at your end, but in mine I had a tiny bit of rain, so it was quite nice. Really? Well, nothing seen in Leicester, to be honest, not yet, at least. So hopefully looking forward for a bit rain. So guys, today we're having you all. So we will speak about very important stuff like mental health. Hi, thank you for joining a Polish show, and thank you for being here. We can start from the basic question. So, which services are covered by the consultation in general? Maybe let's start from the beginning. So, what is service about? What are we covering today? And what is the consultation? What is it about, mental health? So, basically, what we want to be able to do is look at our current services and actually improve the access for people into those services. And we want to be able to provide mental health care more locally to people, and we want to reduce some of the long waits we've got for some of our services. Okay, so I will speak now in Polish maybe a bit. Więc mamy odpowiedź na to, co dokładnie zawiera ten projekt, jeżeli chodzi o mental health, czyli zdrowie psychiczne, zdrowie mentalne. Chcą po prostu sprawić, żeby, że tak powiem, proces cały, który zajmuje dość sporo czasu, był skrócony i żeby każdy miał możliwość, że tak powiem, dołączenia do niego, każdy miał możliwość skorzystania z niego, więc głównie tym się będą zajmować. Okay, guys, I've been reading some information over the internet, and I know there was something I found that because of COVID, you realize how mental health is important for everyone. I think COVID picked this up. If I'm saying right or wrong, just correct me if I'm wrong. So yeah, we've made some changes, over the COVID period, because obviously people's access into services was affected by the whole COVID and the pandemic. So we actually put into place the central access point, which is for people to ring in and self-refer. We've never had a self-referral system in place for Leicestershire before, so we put that in place. We had a plan to do that, but this year we did it a year early, and we put into place as well the urgent care hub, which was to take the pressure off A&E. What we wanted to be able to do was provide some mental health support, urgent crisis mental health support for people that was actually sort of like not at an A&E department, to protect our service users and actually sort of take some of the pressure off of those services at A&E. Okay, well, now speak in Polish. Dowiedziałam się, że tak naprawdę został wprowadzony projekt rok wcześniej niż przewidywał przez COVID. Została tak naprawdę włączona linia taka, która się nazywa self-referral, czyli
w sumie mogę przetłumaczyć to jako, że sami się zgłaszamy, sami się jakby, ojejciu, Basiu, pomóż mi troszeczkę, jak to wytłumaczyć safe referral? No to tak jak wspomniałaś, dobry wieczór wszystkim naszym słuchaczom, to nie potrzeba po prostu skierowania co zwykle bywa tutaj na terenie Wielkiej Brytanii, Anglii, na przykład od twojego lekarza GP, możesz po prostu zadzwonić pod wskazany numer i się sama jakby zgłosić, szukając tej pomocy doraźnej. Myślę, że to jest bardzo fajne, bo wiele osób jakby potrzebuje nagle i nie ma już po prostu tych dodatkowych takich schodków, że trzeba gdzieś jeszcze zadzwonić, tylko ten akces do tej usługi jest bezpośredni przez tą osobę, która szuka tego. Nie wiem, czy to odpowiedziało na twoje pytanie. Tak, zdecydowanie. To właśnie mówiła Basia z Projekt Polska. Tutaj próbujemy mieć, że tak powiem, łączoną konwersację w języku polskim, angielskim. Troszkę staramy się tutaj, że tak powiem, tłumaczyć na bieżąco. Okay, so now in English, just got a quick question. I don't know which one you will be able to reply for this. However, we have a question. Are you shutting down any beds or other services? No, is it okay for me to answer that? So no, definitely not. That's not on the agenda. So I've been a nurse for a long time, and this is one of the few times that I've seen money coming into the system, which is really exciting. So we've got extra funding. So this is a multi-million funding. So we've got about £8 million coming into the whole system, not into just us. But we are actually we've got funding. We're not closing down any services. We're looking to improve the access to services. So what we're trying to do is look at the services we've got now and make them better for people. So to make them more accessible and make sure that people can get those services closer to home. Okej. Zapytałam się, bo chodzą słuchy, że czy jakieś oddziały zamykają, czy ucierpi na tym inne departamenty, czy inne fundusze. Nie, jakby to powiedzieć, nic nie będzie zamknięte, tak jakby próbują usprawnić to, co już do tej pory działało, tylko dostali dotacje i po prostu próbują usprawnić ten serwis, który już mają, więc tak naprawdę to są dodatkowe pieniądze, to jakby takie rozbudowanie serwisu, na którym już bazowali. Okay, so can I ask why do we need to make a change? What do you hope to achieve by this? Okay, so for some services, we've got really long waits. We know that. And when you've got a mental health problem and you need support now, the idea of waiting 2 years for that support is just, you can't get your head around it. So we need to improve the access. We need to make sure that people are having one really good assessment when they're coming into services and not having to repeat their story over and over. And we also need to make sure that we're linking up with physical health, and we're making sure that we're looking after people's physical health as well, so we can improve that. Okej, więc moje pytanie było, dlaczego musi ta zmiana nastąpić i co planują tym osiągnąć, więc zostało tutaj podpowiedziane, że chodzi o to, że zorientowali się, że jest zbyt czekanie mniej więcej na jakąś pomoc, że tak powiem w przypadku mental health, czyli tego zdrowia psychicznego, zazwyczaj nawet może wynieść do 2 lat, co jest bardzo długim okresem dla kogoś, kto potrzebuje bardzo dużej pomocy, tak naprawdę już teraz. Więc starają się skrócić cały proces, sprawić, że osoby nie będą musiały powtarzać tak jak naprawdę w kółko swojej historii, skrócić proces i sprawić, żeby to wszystko działało lepiej, żeby można było się na tym skupić. Myślisz, Basiu, że to jest to, co powiedziałam? Czy chciałabyś coś dodać od siebie? Nie, świetnie to przetłumaczyłaś. Ja myślę, że dla wielu osób sama kwestia nawet jak powiesz, że trzeba czekać na dostęp do lekarza przez 2 lata jest ogromnym szokiem i jakby tak jak wspomniałaś, te konsultacje społeczne i te plany, które będą wdrażane, miejmy nadzieję, mają na celu właśnie uniknąć takich sytuacji, żeby po prostu ludzie w takiej sytuacji kryzysowej, no wiadomo, życie przynosi nam różne niespodzianki
i potrzebujemy tej pomocy nagle i staramy się, jakby te usługi NHS właśnie mają to na celu, żeby dostosować się do potrzeb mieszkańców. Między innymi Polonii, która wiemy o tym, że dużo cierpi właśnie na te usługi, na te problemy zdrowia psychicznego. Więc myślę, że to jest bardzo dobry krok na przyszłość, ponieważ tak jak wspomniałaś, ogólnie przez tą całą sytuację covidową wiele osób cierpi na problemy emocjonalne, zmaga się z wieloma porażkami, więc na pewno to jakby coraz więcej osób będzie chciało skorzystać z tych usług, więc miejmy nadzieję, że te usługi będą bardziej dostępne w miejscu i też w czasie, którym chcemy je osiągnąć. Okay, and my last question for this will be, how can people find out more about the proposals? So we definitely want people to contribute to this, please, because what we want to be able to do is make sure that we get services that people really want. So we want to be able to get other people's opinions. So you can visit our website on www.greatmentalhealthllr.nhs.uk. You can email us your views at beinvolved@Leicester with a capital L, City with a capital C, ccg.nhs.uk, or you can write to us. So you can write to us at Step Up to Great, Leicester City, CCG 4th floor. So we give all that information. Or you can phone us on 0116 295 0750. And what we can say is we will, if people need a translator, we can arrange that. We can ring people back, because what we really want to be able to do is make sure we capture everybody's views of what they think that we need to look at, because we'll be looking at older adult dementia care, urgent care, so crisis care, and the community mental health teams or the community teams, and also sort of linking up with the voluntary sector and sort of services local to people. I hope you can translate all that, sorry. Well, try. I'm looking on the, on the brief over here. It will help me a lot. So let me just try. Więc, moi drodzy, zapytałam się, jak można więcej znaleźć, że tak powiem, informacji na temat Great Mental Health, projektu Great Mental Health i było mi tutaj powiedziane, że tak, mamy kilka możliwości. Mamy stronę internetową, która zaczyna się www.greatmentalhealth.nhs.uk. Na pewno jak wpiszemy sobie nawet w Google w wyszukiwarce Great Mental Health, podejrzewam, że powinna wyskoczyć pierwsza strona. Ma taki właśnie bardzo fajny, tutaj możecie sobie zobaczyć, mam nadzieję, o proszę, to jest Great Mental Health, tak wygląda plakat. Potem możemy skontaktować się za pomocą telefonu, czyli numer telefonu jest 0116 295 0750 i tutaj nie ma problemu, jeżeli chodzi o tłumaczenie, jeżeli jest taka potrzeba, jest nam przydzielony tłumacz, który pomoże nam, że tak powiem, komunikować się, że tak powiem, z tą stroną angielską, jeżeli mamy problem. No i na pewno e-mail adres też jest, można się skontaktować pod byiny.byolwyety. So be involved @leicestercityccg.nhs.uk. Także mamy naprawdę różne możliwości skontaktowania się tutaj z tym projektem. Widzę, że też można naprawdę znaleźć więcej informacji pod Facebookiem NHS Leicester albo Twitterem. Tutaj możecie sobie zobaczyć, proszę. It's also on the screen. Okay. So yes, to możemy tak właśnie znaleźć więcej informacji. Także jeżeli szukacie informacji na temat, jeżeli chcecie się skupić na tutaj, jeżeli chodzi o zdrowotny mental health, czyli zdrowie psychiczne, moi drodzy, to jest czas na to, żeby wprowadzić jakieś zmiany, to jest czas na to, żeby sięgnąć po tą pomoc, kiedy jest nam oferowana. Tak myślę, Basiu, że to jest czas na to, żeby wykonać ten ruch. Szczególnie po COVID-zie ludzie mają nadszarpnięte emocje, podejrzewam. No oczywiście, ale ogólnie myślę, że już miejmy na taką nadzieję, że COVID
COVID jesteśmy już w tej końcowej fazie covidowej, więc warto też jakby uświadomić sobie to, że wracamy powoli do normalności i tak jak wspomniałaś, no każdy z nas ma jakieś tam problemy i ważne jest, żebyśmy podzielili się własnymi opiniami, jak chcemy, żeby te usługi były modelowane, bo przecież to nie tylko chodzi, żeby mieć dostęp do tłumacza, bo też chcemy mieć pewność, że one są, nie wiem, zlokalizowane w jakiejś jednostce, gdzie mamy łatwy dostęp, że mamy tą prywatność, więc to na pewno ja bym chciała też zachęcić wszystkich naszych słuchaczy do skorzystania z tej oferty, tych konsultacji i wypowiedzenia się, tak jak wspomniałaś, wszystkie te dane są na stronie CCG, specjalnej stronie do tego zbudowanej. My też na naszej stronie Project Polska promowaliśmy to wiele razy i też ciągle to będziemy promować do końca, kiedy trwają te konsultacje do 15 sierpnia. Okay, guys. I don't know if there's anything else you want to add on top of whatever we already spoke and translate. Just please get involved. We really want people to get involved. We want to be able to hear people's stories and experiences and what people feel would be useful, because we really want to improve things. It's not because we're not trying our best now, but we really do need to change some things because we know it doesn't work properly for everybody. So we want to be able to link up much better with primary care, so GP surgeries. We want to be able to see people closer to home. We want to be able to sort of like get urgent care for people when they need it. So just get involved. Właśnie tutaj było powiedziane, że po prostu się włączmy w te konsultacje, jeżeli chodzi z naszej strony. To jest dobra okazja na to, żeby móc się wypowiedzieć i coś zmienić i tak naprawdę mieć dostęp do tego gdzieś nawet bliżej zlokalizowane, jeżeli chodzi o nasz dom i tak dalej. Także naprawdę, jeżeli macie doświadczenie albo kiedyś mieliście doświadczenie na jakimś etapie swojego życia z problemami zdrowotnymi natury mentalnej, to jest pora na to, żeby móc wypowiedzieć swoje doświadczenia, no i próbować je zmienić. Czasem złe doświadczenie można zamienić w coś dobrego, tak myślę. Okay. Also, I have a question from a community member. They've just contacted me. They've asked, when does the consultation finish? What is the date? And also, how long does it take to fill out the questionnaire? That was something that a few people have been asking. How long does it take to fill out the questionnaire? So yeah, please do let me know. Who should I give it to? Emma, Louise, or? Yeah. So the closing date is the 15th of August. So, and I have filled the questionnaire out myself, so I know it doesn't take too long. If there are bits that are more relevant to you, then fill those bits in. If you don't want to fill the whole thing in, don't fill the whole thing in. But we would appreciate any information people want to give us. So it doesn't take too long. It's about 10 minutes, 15 minutes. So, if you can spare us that time, that'd be really good. We'd really appreciate it. Emma, can I ask you a question, or Louise, whoever wants to take the question? Can we translate what Emma just mentioned? Oh, okay. Sorry, Vijay. I get carried away. Barbara, I'll let you do it. Who wants to do the translation, Barbara or? Let Magda. She's the host, so I can't take over. She's the boss. Stop it. Thanks so much. Okay. So, pytanie padło na antenie od słuchacza, kiedy zamykają się konsultacje. I tak jak w sumie Basia już wspomniała, konsultacje są do 15 sierpnia, także do tego momentu prowadzą konsultacje. Prowadzą też ankietę, z tego co mi się wydaje, na stronie, z tego co zrozumiałam. Więc nawet jeżeli zacznie wypisywać się ankietę i czegoś nie będzie się wiedziało, albo coś się pominie i tak dalej, to nie ma najmniejszego problemu, jakakolwiek forma, że tak powiem, odpowiedzi, jakakolwiek forma, że tak powiem, tego respondu będzie mile widziana, bo chodzi o to, żeby po prostu jak najwięcej tych odpowiedzi, tych feedbacków znaleźć. And now Barbara. Okay, I can ask my question. I promise I'm not going to carry on for long. I just wanted to, I think it would be maybe worth for our listeners to
tell a little bit more about your maternity sort of plans and maternity support for mental health? I know, looking from the consultation, there are some plans to introduce new services. I don't know if you would like to tell us a little bit about, so we can kind of promote it, because obviously maternity mental health is really important, and it is important within our community. So I don't work in that service, so I can tell you a little bit about it, but if what we can do is we can come back to you with some more information about it. But what I do know from working with the staff who work in that service, we have had a perinatal service set up. We've had a lot of funding come into it this year. We've got a new maternal service, which is aimed at people who have just had a baby. So I think if you want more information than that, I'm sure, Louise, we can get you more information. That's not my area of expertise, but I do know, because I've had staff move over from my team over into that new service, so I do know it's expanding, and I do know it's providing an awful lot more care to people who for women who've just given birth, and also who've had sort of experiences during that sort of childbirth as well. Does that answer your question? Yeah, that's fine. Thank you. I mean, that's really what I want you to tell, because obviously if people want extensive information, they can always request on a little bit more in-depth feedback on this. But I think that just for the purpose for our listeners, I think it was worth mentioning that. Yeah, thank you. And in the document, just to add to what Emma said, with perinatals going from 12 months support to 24. So we're doubling the amount of time, which is some of the investment money. So we're going to have a bigger team there. So women that are experiencing need for mental health go for 2 years, which is fantastic for those that really need that support, and it's not cut off after a year. And the other thing that Emma mentioned was this new maternal mental health service. So that is a new service coming in. So maternity is getting quite a bit of an investment. Thank you, Liz. I think we should translate that for the purpose of our listeners, just in case. Shall I make a start as I ask the questions? Myślę, że warto też zaznaczyć, że w tych proponowanych zmianach jedną z takich nowych usług, które będą oferowane, jest dodatkowe wsparcie dla matek, które przeżyły jakąkolwiek traumę bądź straty w związku z macierzyństwem. Być może się urodziło dziecko martwe, być może jakieś inne komplikacje bądź poronienie. W tej chwili ten dostęp do tych usług jest troszeczkę ograniczony, dlatego też te plany obejmują rozszerzenie tych usług i, tak jak właśnie Louise wspomniała, przedłużenie nawet do 24 miesięcy, kiedy kobiety będą mogły skorzystać z tej usługi, jeżeli będą cierpiały na jakiś zespół stresu pourazowego związanego właśnie z wcześniejszym porodem bądź przerwaniem ciąży bądź żałoby. Myślę, że to też jest bardzo ważne, bo to są też ciężkie takie tematy i niektóre kobiety nie mają tego wsparcia, być może takiego w rodzinie czy ogólnie w społeczeństwie, więc takie usługi też myślę, że warto rozszerzać i cieszę się, że to się znalazło właśnie w tych konsultacjach. Tak, I think it's zdecydowanie. worth saying as well that, you know, that just as you can have a physical sort of repercussion from childbirth, or, you know, after you've had a baby, you can have a mental health problem, which is, you know, it's nothing that you've done wrong. It's nothing that, you know, you could have done different. Sometimes these things just happen, and getting support, getting sort of that right treatment straight away means that you get treated and you move on with your life and you can enjoy your baby. And that's what we want. We really want people to sort of be able to recover, and that's what we want to do. Great. I think that's a great idea. So I will try now translate a bit in Polish. So, tak jak Basia już wspomniała, że tak powiem, z tego projektu też jest, że tak powiem, lokalizowane wsparcie dla kobiet, które przeszły jakieś traumatyczne przeżycia podczas porodu albo podczas ciąży, albo podczas, że tak powiem, nawet podczas, że tak powiem, już po porodzie. Także tutaj została zlokalizowana specjalna taki area, które chcą skowerować i tak jak mówią, chcą to, że tak powiem, rozbudowywać i działać tutaj w tym zakresie. Yeah.
I think, yeah. Just want to say, Yes, go. just want to say, yeah, it's been fantastic having everyone on today's show. Yeah, fantastic, great translations. I think it's really important that we get the community to kind of get the message out there, especially to the Polish community as well. The video will be up there for a lot longer on our social media, on our Facebook channel and our YouTube, so we can share that around until the 15th of August to make sure it gets into the community. Just want to say thank you to everyone. Maybe you want to say thank you to the listeners, Magda, in Polish, and just say thank you. Ja tak, serdecznie dziękuję za tą szansę, że wysłuchaliście mnie. Mam nadzieję, że coś nowego, coś ciekawego, że tak powiem, udało nam się przekazać wam coś interesującego, co dzieje się tutaj, że tak powiem, w naszej lokalnej społeczności. Także mam nadzieję, że będziemy, że tak powiem, dawać wam więcej informacji, więcej wsparcia i więcej pożytecznych wskazówek na to, jak tutaj żyć tak naprawdę. Chyba więcej tutaj nie muszę dodawać. So yes. Okay. Just want to say goodbye to everyone. We're going to go into our commercial breaks at 6:30. And then we'll be straight back and the Polish show will resume after 6:30. We just want to say thank you to everyone for tuning in. And here we go. We'll be back straight after this. So maybe you want to talk to the listeners. We're going to go off our live stream now. So just want to wave to everyone and say goodbye. Thanks so much. Thank you so much. Okay. Thank you. Thank you all. Thank you. Bye. Cheers. Bye. Bye. Okay. So yeah, Magda.